Anthony Joshua show. You are welcome. E get wetin make me call you. E get wetin make me call you. You know say I no dey carry dey call you now. You know say you no dey around. So if I call you once once like this, you suppose know say wetin make me call you dey serious, very very serious. Thank you for coming promptly. Now, e get one guy for our area. The guy dey torment everybody for the neighborhood. If you see the guy muscle, if you see the guy chest, everywhere bolanle. Joshua, if you see this guy, if e even dey pass your domot, you no fit try am talk. You no fit, even if he match you, you no fit try am. Na you go still greet am say thank you, sir. The one wey the guy dey do since no pain me o. E no pain me. But this guy recent activity, na him make me summon Joshua this morning. Joshua, I no carry call you. If you see the way this guy take give Tambuwal smackdown, ah, you go pity Tambuwal. E put am for Tambuwal body woto woto. Ah, for those of una wey never see where Dino Melaye take give Tambuwal smackdown, eh? Oya, watch your screen. Well, I was saying earlier that there was. Did you see that? I was saying earlier that. Shebi una don see am? Una don see am, abi? Dino na comedian. Where Dino sef? Dino show. You are welcome. Wetin happen? Which kind happiness make you wan carry person papa? People papa, now you wan just say na ground, all in name of say excitement. Dino, be calming down o. Dino na comedian.